Delta, bo radio. Fundashon E Hende di un. Programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá pa e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Marianne Martha. Hey, nos ta back despues di un pausa bastante largu. Mi ta spera ku tur nos hendenan di pais a pasa dianan placentero, familiar, dushi den selebrashon di fiestanan di Pasku. Anto awor aki nos ta den un aña nobo 2025. Mi ta spera tur e mihó deseonan pa bosnan. Anto manera semper tene fe, speransa den Ser Supremo, pasobra ni ami ni nun hende un por surpasá esei. Ta einan bo fe mester keda ankrá pa asina bo haña solushon riba tur tereno. Shonnan, despues di e pousa bastante largu, ku mi tambe a chèns di haña un luf, nos a start aña nobo, despues ku hopi hende ta manda app, yama, puntra kon a para ku e komishon ku nos mester a bai aden pa asina resolve tur e hendenan ku tin e deseonan pa por kumpra nan kas i resolve otro problemanan ku nan a trese dilanti. Nos ke bisa ku nos a hasi nos máksimo intenshon pa yega na un desishon final na bosnan fabor, manera tur hende a mira i manera tur hende sa nos a bai entregá un karta na Fòrti dia diesun di desèmber. Ke meta primordial sea ku Gobièrnu ta disidí di trese un ahuste i regla e asuntu na manera nos tabata premirá ku mester sosodé. Nos ke bisa lamentablemente ni gobièrnu ni e minister ku ta minister Silvani ku a Silvania ku a topa nos na porta di Fòrti ora e tabata yendo su boki trabou. Ku a baha fei su auto papia ku nos tur eibou ku tabata presente manifestando i aparentemente medianan a mand'é live kaminda e ta splika ku hopi kurashi ta kiko e ta bai hasi pa solushoná e problemanan latente ku tur hende ta trese dilanti i ku Fundashon E Hende lo mester a hiba komo defensa na nòmber di nos sosiedat. Lamentablemente el a pidi nos pa manda un Un karta p'e, esei a sosodé. Nos a puntra pa e konfirmá ku el a risibí e karta, esei no a sosodé. Nos a sinta trankil warda e minister ku a bisa no yam'é pasobra e no ta ku e telefòn, el a bisa di antemano e ta via app e ta funshoná, anto si nos por manda e karta p'e via app loke nos a hasi. En espera di kontesta nos no a tende nada mas i manera nos a bisa di antemano fin di e sala di reunion 24 di novèmber 2024 nos a bisa ku nos a hasi asina tantu intento nun no a kristalisá e ora riba konseho di nos abogado el a splika nos ku a yega e ora pa manda un karta serio pa Raad van Ministers, Konseho di Ministernan, pa pais Kòrsou, anto na atenshon di Konseho di Ministernan, anto e ora ei si nan no kontestá, E ora ta keda úniko kos ku ta sobra pa ser hasí ta di bai korte. Anto e ora ei nos a splika den e karta ku nos ta entregá. Si nos no haña kontesta den dos siman i tempu, entretanto a pasa mas ku dos siman i tempu, anto ora ei nos a kuminsá entregá e e dokumentashon ei pa e abogado pa e kuminsá hasi e trámitenan. Nos ta bezig ku e trámitenan pa bai korte, anto nos haña un fecha di sita kaba pa bin serka dje, anto a base di esei nos ta bai pone tur e kosnan riba un rei, anto. E ora ei, promé kos ku el a splika nos ta, ta kuminsá splika e hendenan ku ku tin deseo pa kumpra nan kas ku nan mester yena un formulario, anto pa asina e por hiba esei korte tambe, e ta forma parti di e petishon na korte. Ke men tur hende keda pendiente pasobra ta simpel pa ta yena un formulario ku bo ta hürdó. Den na kua direkshon bo ta biba, kua bario, anto bo number di telefòn, anto kuantu aña bo ta biba den e kas. Esei ta e kosnan mas importante ku el a splika en breve lo ta forma parti di e dokumento. Si tin preguntanan tokante e parti ei por bèl on air riba tres bia ocho, tres bia ocho sero sero dos. Tres bia ocho sero dos sero sero, si, tres bia ocho sero dos sero sero, por WhatsApp mi tambe riba sinku seis ocho diesun binti i lo kontestá si tin preguntanan adishonal tokante esei. Ke men nos a yega na e stashon kaminda Fundashon E Hende pa medio di abogado ta bai hiba kasonan di. Kasnan di pueblo korte pasobra e manera ku nos a haña ku Minister Silvani a Silvania a trata nos tabata un manera hopi desformal pasobra nos no ferwagt ètòl ètòl e minister ku a bota speransa na Porti Forti anto ku tur hende a tabata aplaudí lo a asesina ei ku e oudiensia ku tabata presente. Nos ta bai pa un break anto nos ta sigui bèk. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Sí, promé ku nos sigui riba e tereno di bibienda, nos ta anunsiá ku nos tin un bishitante den studio aki. E ta señor Hensley Martina, mihó konosí komo Kohehe. E ta un persona ku pa años ta manda e mensahe pa nos poblashon di tokante plantashon. Anto nos ta bai hiba un kombersashon breve kuné tokante di su ideanan ku e ta trese dilanti. Anto despues nos ta bin bèk riba otro asuntunan ku nos ke splika bo. Señor Hensley Martina, bon bini den nos programa. Bon nochi, bon nochi radio oyente di Radio Delta, bon nochi señora Miriam, danki di a permiti nos ta den un programa aki pa nos por dialoga un rato no, dialoga tocante agricultura, anto no ta eso pa splica cu nos ta den un problema hopi serio. Mi por bisa ku tantu Aruba, Bonaire i Kòrsou tin un problema hopi serio pasobra ku sètèmber, sètèmber 2024, Organisashon Mundial di Kuminda, FAO, a anunsiá ku tin un habruna mundial na kaminda. Habruna mundial ke mende ku te bai tin un krísis di hamber. Ku hopi mas ku tersera parti, mas ku tersera, skucha bon radio oyentenan, mas ku tersera parti di hendenan mundialmente lo bai sufri di hamber. Mundialmente. Anto ora bo para ketu bo wak e historia di Farao den Beibel, Farao ku Yosef den Beibel, kaminda ku, pasobra historia di Beibel e ta ripití no, historia ta ripití. Kaminda ta tin tabatin e skarsedat di kuminda ku. Fárao a drumi soña ku shete baka gordo, despues el a soña ku e shete baka flakunan tambe, anto shete baka flakunan a kome shete baka gordonan. Anto el a manda yama yen magonan etcetera ku hasidornan di bruha etcetera pa por saka e soño, pero no por a saka e soño. Anto Josef, dor ku Josef tabata yu di Dios, Josef a bisa Fárao ku no ta e ta saka e soño, pero sino ta Dios lo revel'é e soño, anto e ta konta Fárao e soño. Anto el a splika Fárao ku lo bai bin shete aña di baka gordo, anto despues lo bin shete aña di baka flaku. Esei ke mende ku ta bai lo tin shete aña na di abundansia, anto shete aña di miseria. Awor ora bo tuma nota ku nan a pronostiká por lo menos di sinku aña kaba ku aña 2030 ta bai tin un kayente hopi pisá mundialmente. Ke mende aña 2030 hopi bestia lo bai muri. Aña 2030 plantashonnan lo no por sobreviví. Anto ora bo bay bek na historia di di Farao, kambia ta bisa bo shete aña, anto bo para ketu, nos ta den e shete aña di baka gordo, nos ta den e shete aña di abundansia, shete aña ta dje kaba. Pero nos a kai dos aña atras. Nos tin dos aña lat, a sobra nos solamente sinku aña. Bo por splika si pa e oyentenan por komprende dikon kiko bo ke men ku nos a kai dos aña lat? Te seis meses ta e ta bin no, te ta bin. Pasobra nos mester ta di shete aña, nos mester mester tin shete aña pa produsi, pasobra shete aña di baka gordo, shete aña pa produsi, anto pa nos por tin kuminda den mangasina wardá pa asina nos por konfrontá e shete aña di miseria ku ta bini. Anto shete aña di miseria ku ta bini probablemente ta bini kuminsá 2030 sigui bai. Esei ta bini. Anto eigenlijk nos mester a kuminsá produsí kuminda kafé 2023. Anto akinan bo ta tumando nota ku nos no a kuminsá pasobra ta dor di práktikamente e bo bisa bobedat i terkedat di nos 21 parlamentarionan. Dikon? Pasobra nos di koe ora nos a tuma nota, nos ta sigui notisia internashonal, nos a tuma nota ku ku FM, FAO, FAO, a spierta di e e kris ku ta bini na kaminda aki. 2021 nos a manda un karta pa Parlamento di Kòrsou. Nos a pidi nan pa por fabor bin ku un plan di urgensha pa produci nos mes cuminda. 2021 ke mento dos aña delanta nan no haci nada. 2023 nos mester a cuminsa. Awor ta 2025. Si nos cuminsa 2025 mes por ta nos tin menos cu 5 aña pa nos por produci cuminda na gran cantidad pa e por warda Un temporada di shete aña di miseria nos ta bay confronta. Ke men di, den e cuater pico, e cuater aña y pico nan ey, nos mester produci mas tanto comida cu ta posibel, prepara magazinanan den barionan, den magazinanan den barionan pa stock e cumindanan ey, pasobra despues di 2030 bay ariba, nos no por planta nada mas. Paso práktikamente e manera Beibel ta bisa bo ku por ta despues 2030 ni awa no ta bai yobe, ta keda shete aña sin yobe. Pero na mi hasi e pregunta aki, bo a manda un karta di amonestashon pa Parlamento, anto bo ta bisa Parlamento no hasi nada. No hasi kaso. No hasi kaso di e kontenido di bo karta. Awor, bo no haña nun kontesta di dje òf por ta Parlamento a ha nan a tuma desishon pa hasi algu, anto pero nan hasi e algu ei di otro un forma. Nan no hasi nada. Nan no hasi nada. Awor, netamente nan mester a stok e kuminda ku plantashon lokal òf por a hasié tambe? ku plantashon, no plantashon, loke nos ta Kosechanan. Kosechanan ku nos ta importá, por ta kosnan ku nos ta importá. Wak, e punto ta ku práktikamente bo tur ku bisa ku mayoria polítiko, parlamentarionan nan lo sa nada di plantamentu. Kemey nan mester kuminsá pone e profeshonal ku tin konosementu di agrikultura laga nan hasi e trabou. Mesun kos ku e Fárao a nombra Yosef komo ku ta yu Dios komo gobernador. Anto Yosef a buska su hendenan anto pa nan por produsí mas tantu kumida ku ta posibel. Anto si bo studia e Palabra di Dios bon, si bo studia e Palabra di Dios bon, E Palabra di Dios ta bisa bo bon kla ku iglesianan ta esunnan promé responsabel pa a sòru pa tin kunukunan, plantashonnan. Iglesianan ta esunnan promé responsabel sòru pa promové e agrikultura. Anto aki nos ta bini kuater aña pasá. Nos a manda un karta pa konseho di iglesia. Nos a pone ku yen palabra di di Beibel for di Fárao mesun kos. Nos a mand'é pa e tempu e presidente di konseho di iglesia ku yama señor Gilberto Bakhuis. El a bisa mi, Señor Martina Net, mi ta bai baha komo presidente, anto e no sa ken ta bira presidente di konseho di iglesia. Por lo tanto mi a komprendé ku ta señor Curtis Merks a bira presidente di konseho di iglesia. Nos a hiba conversacion mi casa tres bia cu na telefon cu señor Moisés Luseco. Ma spliké de carta cu tur cos e tambe por lo tanto e carta mira. Señor Moisés Luseco laga mi sa si eigenlijk bario pa bario ta prove agricultura caba. Mi di señor Moisés Luseco kico e palabra di Dios ta bisa? Pero laga ami. Awor di kume, o sea, ki bo ke mi hasi? Bo mira Señor, mi sosego, loke mi ta kohe ke hasi, sikiera kuminsá kontestá nos e karta. Kuater aña pasa, niun kontesta. Pasobra nos di kohe, nos ta anda segun e Beibel, e Palabra di Dios. Pasobra si bo ke sa ki realmente ta agrikultura, bo mester konosé Dios. Pasobra hopi bia bo ta koma kultura bo ta laga e naturalesa papia ku bo. Anto Spiritu Santu di Dios ta pone bo sa kiko ta agrikultura. Un rato asina. Loke loke bo ta splika ta ku ni parlamento ni iglesia e kabes di iglesia no a kontesta bo. No, no. Anto e ora ei kita e pasonan ku abo mes a tuma komo posishon pa kuminsá ehekushon di e plan ku abo ta kana kuné i manera bo a kaba di bisa awor ei ku e plan ta un plan di Dios. Anto ku e hendenan tin ku biba e mandato konforme loke Beibel ta splika. Ki abo komo kohehe bo skol di plantashon i e manera ku bo ta hiba e mensahe den nos sosiedat a tuma e Batuta den man pa bo por profilá i start e proseso di plantashon. Wak, e punto ta ku ora ku bo konosé Dios, bo ta permití Spiritu Santu di Dios guia bo. Anto, ta p'esei loke mas hasi ta mas saka un komunikado atrobe, anto mas un yamada na e iglesianan. Anto ta p'esei mes Señor a manda e karta e biaha aki tambe pa asosiashon di pastornan. Serka señor Sayid Flores. El a pidi mi mand'é p'e, mi a mand'é p'e. Ke mi a di, e punto ta ku so bia pasa ora mi manda e karta pa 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 Konseho di Iglesia, mi no a publik'é. Awor aki si mi a publik'é pa e pueblo por sa kuantu kos ku oe hasi kaba pa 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 nan por sa ta pa nan ta na altura e e e gravedat ku nos ta biba aden, pa nan por prepará. Anto ta p'esei mes, anto ora mi a tuma nota dikon mi a, pasobra promé ku mi saka e komunikado, mi a mand'é riba via Facebook promé. Anto bo sa mira avalancha di komentario ku nos a risibí. Hopi mes! Hopi komentario! Pasobra ta tin hendenan ku ta bisa en bèrdat nan ta sintié ta bisa, tin hendenan ku ta, tin mas hende tambe ku ta sigui notisianan internashonal. Pasobra esei ta nos problema. Nos no ta sigui notisianan internashonal. Pasobra. Kòrsou, meskos Aruba, Boneiru, pa 95% di nos kuminda ta bin djafó. Awor ki nos ta un kuasi skucha loke ta pasando afó no. Pero Pero awor, nos no ta hasi el'e. pero na na e loke bo ta splika ei no ta kolerá òf ta kuadra huntu ku e plan di Nashonnan Uní ku na 2030 tin ku bin kambio riba diferente areanan di asuntunan ku mester wòrdu kambiá den den sosiedat manera bibienda etsetera. Por ta esei tambe ta. Señora Adrit Miguel, nos ta bai segun e Bijbel ta papia. Pas nos ta sigui segun loke hende ta papia. Bia ta papia kos. Nos ta wak loke Dios ta trese pa nos. Pasobra historia Bijbel ta ripití. Loke Dios ta bisa nos. Loke Dios bisa nos esei ta papia, pasa. Pasobra nos ta tumando nota ku en bes di nos komo hende enfoká riba kuminda pa e pueblo por kome, nos ta enfoká di bo traha edifisio, traha edifisio, traha edifisio ta bai. Nos ta wak riba e kuminda. Nos ta enfoká riba turista, turista, turista. Lubidá ku ta bin un momento ku kuminda ta kaba, anteor e turismo tambe ta jam. Pero na mi puntra, mi ta bolbe ripití, pasobra e oyente ku ta skucha bo ku gara e mensahe ku bo ta splika, anto mi ta puntra e ora ei, bo a haña e, bo ta splika ku nos tin ku sigui mandato di Dios, esei pa ami ta konta riba tur area, pasobra bo tin ku biba konforme Dios su dies mandamentunan, bo tin ku bo tin ku biba konforme loke Beibel ta preskribí si bo ta un kristian. Anto ora i ami ta bisa, Abo tin e mandato, bai e mandato i bo sa kiko tin ku sosodé, pero ki ta bo plan di ehekushon? Pasobra bo a manda pi puntra parlamento, bo a manda puntra e kabesante di iglesia, n'tei na niun kontestá bo. Ora ki un a manda bisa bo manda e karta p'e, pero kon abo ta tuma e batuta den man pa bo guia e proseso? Pa bo guia e proseso di e hambruna ku ta na kaminda pa nos poblashon. E punto ta, e punto ta pa bo por konfrontá e miseria ku ta bin, tin diferente etapanan bo tin kuminsá na dje. Bo ta kuminsá analisá e kunukero ku nos tin awor aki no ta sufisiente. Sí, pero ki kon abo ta bai? Pasobra ora. Ta p'esei mi ta bai, mi ta bai. Papia mi ta papia aki. Ok, bon. E ku loke nos tin awor aki no ta sufisiente. Ok. No ta sufisiente. Ta p'esei no ta por nada nos di kohe un bia mas, nos a manda karta mas 2021 atrobe na parlamento pa pina pa ahustá leinan di tal manera ku agrikultura ta bira vak na skolnan. Ke nos bai krea kunukeronan nobo. Krea kunukeronan nobo. Ke men di e punto ta, nos ta haciendo caba dunando les na muchanan pa crea kunukeronan nobo. No na nos Kòrsou so, na Aruba tambe nos ta haciendo. Na Aruba tambe. Awor e punto ta, e punto ta e plan di urgencia ku mester bin awor aki, ku nos tin ku produci mas tantu kuminda ku ta posibel. Ta p'esei mi ta puntra bo, bo ta duna les, anto bo tin un. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta planta tambe. Sí, sigur. Anto e ora ei, um, kuantu um, hende bo ta akapará den duna e. Pero wak, pero wak, e, señor Mirian, e punto ta ku loke ku mi so ta hasi lo no por yega pa henter Kòrsou haña. No, Nos bo. tin ku bai einan nos tin ku Pero ta bai. p'esei mi ta bisa bo, pero loke abo ta hasi por ta e ehèmpel i e vehíkulo kaminda bo ta bisa bin mir'é, anto Ehekut'é mas amplio òf e kohehe mi hasi e trabou No, ei pa mi. no, no, ta bai asina. Wak, señora, señora Merian, nos a, a keda nos, pasobra señora Merian ta kere, a keda nos ménos ku sinku aña pa produsí mas tantu ku ta posibel, ménos ku sinku Kiko aña tin ku keda nos. sosodé den e sinku añanan aki? Nos tin ku produsí hopi kuminda. Kon nos tin ku produsí? Loke ta mester ta ku Kon nos tin ku produsí? Iglesianan, iglesianan mester uni huntu. Pero iglesia no a uni, kiko ta bai sosodé? No, pero awor ki ta p'esei mes den nòmber di Dios bo a boli manda un atvertensia atrobe, bo ta spera ku nan tin ku uni. Anto gobièrnu mester kuminsá awor ki invertí miyones den agrikultura. Esei nos tin ku bai te awor aki. Pero kon? Bo tin ku tin un plan di maneho si, hè? Bo mester tin un plan di maneho. Ta p'esei mes, ta p'esei e plan di maneho ku mira e plan di urgensia ku nos tur ku sinta huntu bai traha riba dje. Asina, ok. Bo awor bo bin ku mane un stap. Loke Cohege, señor Hensley Martina ta pidi su gobernacion y su parlamento scucha su palabranan, anto sinta na mesa cune pa lanta un plan di austeridad, caminda hunto den humildad nos tur ta bay forma un maneho pa por planta purá, warda e cumindanan den diferente barionan, anto pa asina ey nos por confronta e loke cu e ta splica ta na caminda y biblicamente bo por lese. No eso, no eso, iglesianan mester cuminsa pa wak con pa nan tambe cuminsa cu cunucunan lanta plantacionnan. Pasobra no, eigenlijk no, eigenlijk ta tur iglesia mester tin un plantacion. Dikon? Pasobra ora bo studia Genesis kon Dios a krea mundu, no ta por nada Dios a krea e hende den hòfi di Edén. Anto ta para bon kla Genesis tambe, Dios a krea e hende pa kultivá i kuida e hòfi. Ta p'esei kristiannan esun ku sa di Beibel ta promé yamá pa prove agrikultura. Pero nan ta hasiende? No. Awor, Si nan ta dor- hasiendo, mester tin, mester tin kunukunan na iglesianan, mester tin kunuku. Hasta Tur mi- dominashon, no? hasta Tur mi- dominashon. Bon, hasta mi ta bai mas leu, mi ta kere ku eigenlijk esaki mester bira un, un debate nashonal a korto tempo, riba korto tempo, anto ri, a base di e debate, debate nashonal mi mester saka un konklushon Con nos ta bay atende e problematica? No, no, no. Debate nacional, pasobra bo bay debate nacional cu bay keda na palabra. Awor ki ta mesora, actua mesora. Con e debate nacional ta cu hende bay wak e terenonan cuminsa traha mesora. Busca hende cu conocemento mesora cuminsa traha. Pasobra tin hende cu sa caba con cuminsa. Pero Tin hende cu sa caba con cuminsa. Enton cu e debate nacional awor aki. Awor ki ta cu hende biundo actua mesora. Traha mesora. Cuminsa limpa tereno traha. Pasobra tin hende Ku tin eksperensia kaba loke nos ta wak aki bin ku tur hende ku tin eksperensia ku ta pensa bes su kos ku tin kunuku ku pone terenonan disponibel kuminsá mesora debate ta kico nos ta bin kla. No, debate si mi bisa bo un debate nashonal un debate nashonal por ta un kos ku relampago Caminda e criterio aki ta bin dilanti pa nos por yega na un. No, un debate nacional e por trece cune, e ta bin hopi papiamentu, se ke bisa esaki, se ke bisa Pero esaki, awor esaki, nos ta bin cla. Nos tin por. Trabou mesora. Si, trabou mesora. Awor tur e tur e iglesianan ey, tur e iglesianan ey tin tereno pa planta? Señora Adriet Merian, Nos no ta cuminsa pone drempel pa nos mes. No, pero bo mester tin tereno si, to? No, no, wara, tin hopi tereno. Nos ta Pero cuminsa. nos tin hopi. Rui riba ta hep, nos ta cuminsa bay haci cos. Pero mi ke pa bo splica mi anto e oyente cu ta scucha nos, ora bo ta un debate nos ta hibando pa concientisa tur No, pero hende no, cu ta debate enbo. no, debate no, debate, señora Adri Merian, debate ta un cos, no, caminda hende ta competi cu otro, ken sa miyon, ken la ke sa. Esei nos mester ku awaki. Nos mester akshon pa kuminsá traha, señor Almeriano. Fe 2007 no, mi ta dunando lès. Mi ta puntra. M'a lanta fe chikit, fe mi kuater aña, sinku aña, mi ta tin pida ku nuku. Mi sa kiko mi ta papiando aki. Ma señor Cogege, nos no ta bisa ku bo no sa ki bo ta papiando, pero solamente nos kier yega na e loke bo ta splika, su austeridat. Anto pa bo yega na e e plan ei, sí, pa nos yega na e plan ei, nos nos mester kontra otro, nos mester topa Awor, otro. esei mes ta yama tur e ku lo kere ku tin boluntat huntu, pero no pa bai debatí, papia, papia, papia. Nos a papia hopi kaba. Awor, Señor kiko señor Martin, ki señor Martina tin ku bai hasi? Yama nan bisa bai planta. No, huntu nos ta bai planta, nos ta bai planea, planea, ku hende bai Ah, tabata debatí. planea, tabata bisa? Sí, Bo pero tin ku si ta tabata debatí, planea to. ta debatí, debatí ta otro un kos. Bo tin ku debatí kon No, e, bo tin nos ku ta tin un plan van yega na aanpak. yega na sierto Nos ta palabrashon. bai un pausa un rato i nos ta bin Yega na bek. sierto palabrashon nos ta yega. Debatí no. Debatí ta otro kos no. Nos ta bai un pausa. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ochor di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Diferente suidadanonan, kasnan di pueblo ku ta masha tantu mes, anto bo sa atende un preokupashon di un suidadano ku ta bisa ku tur hende mester bin huntu pa planta masalmente pa asina nos yena nos magasinanan pa warda pa tempunan difísil ku ta na kaminda. Ku otro palabra, abo si bo tin un pida tereno rondó di bo kas, esei ta nifiká ku bo tambe por buska informashon. Anto bo ta e kuminsá planta kumindanan di nesesidat, pal i frutanan ku ta fásil pa bo por kria, pa asina bo tambe por yuda es eigenlijk pa bo tambe por yuda pa kosechá pa abo i bo famia. Anto bèrdat mi ta kere si lo mester bini un splikashon di diferente modelonan di plantashon pa asina e hendenan por akapará e notisia anto pa nan por disidí bai over den plantashon. Nos ta sigui e e disputa òf e kòmbersashon e kòmbersatorio aki un bes ku señor Martina. Nos ke pa tur hende komprondé ku nos ta bezig ta ami ta konsider'é pa ami un debate den e sentido pa lanta interes di pensamentu anto konsientisá tantu hendenan di gubernamental ku ta skucha e programa anto e pueblo den su totalidat pasobra mi ta komprondé si ku e tin e urgensia. Pero urgensia si principalmente si un hende no ta comprende e esencia, bo no por impone riba dje, sino bo tin cu convence di e plan di accion cu mester wordo tuma, anto pa e asunto mester wordo atende y resolve na un manera mas rapido posibel. Anto e hendenan di mas acerca yama pa atende cu e problematica aki cu ta na caminda, manera e meneer ta splica cu hopi enfasis y segun noticianan internacional tambe, esnan miyo y mas miyo yama ta esnan cu ta dirigi pais, anto esey ta nifica cu Parlamento ta esun cu mas yama pasobra te ta sostene e gobernacion, anto pa haci e preguntanan, anto pa bisa cu. E asuntu ei mester wòrdu resolvé. Awor señor Martina ta bisa el a pihas manda e karta p'e haña apertura p'e papia kos aki ku mester ta un salbashon pa pueblo. Anto lastimamente e ta bisa di nun forma e no a haña un kontesta tokante esei. E no a haña kontesta tampoko di iglesia manera ta bisa ta biblikamente yamá pa por. Pone su mes disponibel pa plantashon. Ta bon ku el a bai den e Beibel bèk, pasobra e ora ei hendenan ta relahá un ratu i komprondé manera, segun su splikashon i manera ta pará bèrdat den Beibel, ku ta e plantashon ta hopi importante, pasobra ta via di plantashon bo ta abastesé henter un pueblo pa kome, pa na promé lugá pa kome salú, pasobra ta bo mes ta Planta bo kuminda, anto ora bo kuminda ta plantá dor di bo mes, bo ta garantisá bo mes ku bo tin un bon produkto. E loke e ta trese dilanti tambe ku nos ta broma riba diferente area, anto ta bisa si bini e skarsedat di kuminda, Por ehèmpel e tur e turismo ku nos ta yaya, ku a krese, ta booming, e ta tur sort di kos, el a sende un lus pasobra e ta bisa si nos yega asina leu anto nos no tin magasinanan yená ni pa nos sirbi nos propio abasteshon pa kuminda, anto kon nos ora di lo sirbi e turismo, anto e turismo lo bai laga nos. Pero e ta un tópiko hopi importante, hopi interesante tambe, pasobra bo ta spera eigenlijk e tópiko aki lo mester a kuminsá via di gobièrnu, anto esei no a sosodé, anto ta p'esei awe nos a trese señor Cohehe, nos ta yam'é Cohehe, pasobra esei ta su apodo kaminda tur hende ta rekonosé ku ta un hende ku tin un skol di plantashon. Kuantu hende bo tin den e skol, señor Martina? Bo skol ta den henter Kòrsou ta bin? Henter Kòrsou ta bin nan? Henter Kòrsou? Anto e ta na bo na Bida si mucha ta bin nan. Na unda e ta na banda bo? Si, Santa Cruz. Na Santa Cruz. Ta bon pa tur hende tende e tin un skol kaminda e ta guia e muchanan, e ta buta laga e muchanan haya interes pa plantashon. Anto esei ta nifiká ku Ta hopi bon pasobra ora hende na e interes pa plantashon enkele kada hende por planta un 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 kantidat di di un tereno enkele. Si, depende laga bisa paso un ehempel no no mic sera. No no mic ta abri. Un ehempel no. Aki nos no ta sera mic no. Si un ehempel no por ehempel laga bisa ku ta bisa mes kada bia ku un hende bin Un grupo a serká nos pa kuenta di agrikultura, anto nos ta puntra nan ki ki meta nan tin, kiko nan ke logra. Pasobra agrikultura bo por us'é pa e parti di terapia, krea trabou, e parti di salú, hopi kuminda, e parti di rehabilitashon, resosialisashon, salú, tur e kosnan ei. Ke men di agrikultura ta algu hopi pero hopi sagrado. Anto ta p'esei mes. Sí, sí ta bèrdat. Sí, ta Ta un bendishon pasobra, ya, ta bo mannan ta obra, ta bo tera ku Dios a regalá bo, Ya, sí, te ta sí. produsí. Sí, Anto sí. ku e tera ku Dios a regalá bo ku ta produsí, bo ta kompartí ku otro Asina tambe. mes, sí, Sea bo sí. ta kompartí pa dun'é òf bo ta kompartí pa bend'é. Aha, Anto na juist, preis ta juist. moderá. Sí, Tòg? juist, Asina, juist. Sí, sí, esei sí, sí ta sí. parti di mi formashon di mi hendenan di banda bou. Sí, sí, sí. Di Fei mucha, Aha. mi ta gusta mi man a topa tera i tein ta topa tera. Ok, hoor. Anto mi ke pa eigenlijk bèrdat manera ta splika si mi ta hopi di akuerdo kuné ku nos mes tin ku kuminsá hasi esfuersonan pa nos por komi. Sí. Anto e punto ta tambe ku bo bek na e parti di di kayente, parti kayente, nan ta ta p'esei spesialmente nan a lanta un organisashon ku yama Klayuka. Anto e organisashon ei e ta enfoká mas tantu riba e desaroyo di yuka, kosnan ku por traha di yuka, chips di yuka, hariña di yuka, tur sort di kos di yuka. Anto tin yuka industrial tambe no, yuka industrial ta e parti nan saka etanol for dje pa parti di gasolin ku tur e kosnan ei. Anto ta bisa bo ku ora yega e temporada di kayente ta yuka ta un dje poko bèrduranan ku por soportá e kayente ei. Yuka. Ta un dje poko bèrdura ku por soportá e kayente ei, yuka. Aha. Si, si. Ta un dje poko bèrdura ku por soportá e kayente ei. Yuka ta esun ku ta un batata. Si, e ta, e ta Manera un tiki larga kasaf, si, e manera un ta tera, kasaf, si, si. si, si, si. Anto ta un, por sierto, ta vitaminoso, hè? Si, si, E tin si, hopi si, si, kosnan na fabor di Si, si. humanidat, si. E ta un kos tambe ku bo kome hopi ku rusa, e ta mai venenabo tambe. E mester ta herbe yuka. Ta einan nan a deskribí yuka na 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 India ta unda nan a deskribí yuka asina. E parti parti chines ta na ta un djami kasa nan a deskribí yuka dor e parti el a kome e yuka kuru anto el a bira malu. Pasobra tin diferente yuka no el a bira el a bira malu el a bira malu anto e ora nan a deskribí e yuka anto nan a sa ku por kome. Anto nan a descubri e yuca industrial tambe. Pero e punto ta, manera señor Adris Mirian ta bisa ey, cu agricultura eigenlijk cu hopi hende no ta realisa, bo por contraresta pobreza cu den su totalidad. E parti di crea trabou, salud, cu tur e cosnan ey. Anto tambe, pasobra agricultura ta promove balornan tambe, no? Anto balornan haltu, hè? Sí, sí, sí. Balornan, papia di balornan, di enorme balornan. Sí, balornan haltu. Pasobra bo ta, bo ta bira un hende dis, ora bo ta den plantashon bo ta bira un hende sumamente disipliná. Aha, Anto bo juist. ke ta eksitoso pasobra Juist. bo ke pa e kos ku bo ta planta faya, bo ke pa e bai bon, anto bo ta duna bo bo ta Duna bo tempu na bo dje. duna bo tempu Sí, na dje. sí, Laga bo sí. bisa asina aki manera un palabra ku nos ta usa hopi antes, no bo ta yaya e loke bo a planta. Ah, juist, Pasobra bo ke juist, pa sí, e sí. e resulta Sí, sí. bon. Anto e punto ta tambe ta p'esei nos ta duna agrikultura nos na muchanan pasobra nos ta forma i eduká muchanan pa medio di agrikultura. Pasobra agrikultura ta prove e balornan prinsipal ku ta kuido, amor i responsabilidat. Ke men li, por ehèmpel, en bes di bo bisa mucha, bo tur ku siña kuida bo mes, bo mester tin amor pa hende, bo mester, bo ta responsabel, bo ta no, bo ta lag'é praktiká e balornan ei pa medio di agrikultura. Anto un mucha nan esei ora ku e tin tres balornan dominá, por ehèmpel, kuido, dominá, el a siña kuida pa su mes i kuida pa otronan. E tin e balor amor dominá, el a siña tin amor pa su mes, amor amor pa otronan i el a siña ta un hende ku por e ta un hende ku por karga responsabilidat. Anto nos tur sa un hende ku por karga responsabilidat ta gana konfiansa di hendenan rondó di dje. Promé ku nos terminá e kombersashon ku señor Hensley Martina Cohehe, ke mensahe ku el a trese ku ta un mensahe hopi fuerte, anto hopi serio, pasobra si bo ke tin interes pa bo haña sa mas di dje ora bo tin ku e notisianan internashonal i ora bo ta haña hopi informashon. Anto mi ke terminá sin e pida bisa e pida aki, mi ta haña mi tin basta tempu ta sigui señor Martina. Anto semper e tabata konsistente, su mensahe ta ku e balornan mester krese i nos mester kuminsá sòru pa nos kumindanan propio. Anto e ta asesina tantu esfuerso, anto ta p'esei mi ta haña ku gobernashon mester skucha poblashon. Anto mi ta haña ku señor Martina meresé di wòrdu skuchá. Mi ta haña ku señor Martina meresé di tin un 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 komishon ku tin un debate kuné pa bai profundisá ta kiko e ke splika anto kiko e ke logra. Anto ora ku esei sosodé e tin derechi di eksistensia. Ami ta bisa fei dje mi ta haña ku e tin derechi di eksistensia, esei ke men di ku por ta na eskala chikitu, nan mester kuminsá ku un proyektonan kuné pa e guia, anto segun e e ta. Hasi e proyektonan na eskala chikí, anto si e resultá eksitoso, ora e ta sigui amplia pa e por bai mas grandi. Pasobra ta asina huntu den un pais nos ta forma otro, anto krese huntu, anto pa bo bisa e batuta ta keda serka nos mes hendenan pa dirigí e diferente proyektonan na diferente sistema. Mi ta gradisí bo inmensamente pasobra. Hopi hende ta sa ku tin un hambruna na kaminda, anto hopi hende no sa, tabata sa ku e pilá di plantashon mester tabata iglesia. Hopi hende no tabata sa manera bo a kabi splika wor ku tin hopi parlamentario ku no sa ku sa masha poko di plantashon. Anto e ora ei nos ta bisa bo no ta nada, pero huntu si nos mester hasié, anto mi ta kere ku e mensahe ku e señor Martina aki ta plamando Un masha dia, pero na otro manera, anto awor-ki e ta plam'é mas krítiko, mi ta kere ku e ora ei e mensahe ei mester haña un sosten, anto ta ken por dun'é e sosten? E mester ta un sosten gubernamental. Si tin hende ku ta den e aparato públiko ku ta skucha, por fabor dun'é e manera ki oportunidat. Ki number bo tin, señor Martina? Sinku binti, sero dos, ocho dos. Sinku binti, sero dos, ocho dos. E ta WhatsApp tambe? Si, e ta WhatsApp tambe, si, si. Anto por ta bo ke duna un email address tambe? Mail address ta koemuchanan diesnuebe seis un at gmail dot com. Anto bo ta spel e? Koehe. Ta K-O-H-E. Si, K-O-H-E-H-E. Si, muchanan. Muchanan. Sí. Diesnuebe seis un at gmail dot com. Awel, mi ta spera ku un parlamentario of un hende den gobernashon yama e persona aki i skuch'é, anto dikon mi ta spera mas tantu fuerte, pasobra nos ta den e plan di kampaña di elekshon, anto ta bon pa bo skuch'é pasobra despues di elekshon ta bai forma atrobe un maneho di plantashon. Anto ora e tambe por sirbi ku su ideanan pa e. maneho wòrdu kristalisá konforme e plan mundial ku el a bisa ku mester a kumpli kuné. Sí, sí. Ta bon spliká? Sí, sí, ta bon, sí. Pero mi ta kere tambe ku señor Adri tambe den kompania, no? Fundashon Ene tambe no ku nos. Bon, ya, semper mi, si, ami kaminda mi por duna un man, mi ta duna un man, pero ta un hende so mi ta hasi. Pero mi ta, di bèrdat mi ta bisa, nos ta kere semper riba topikonan komun i koriente. Anto bo ta haña awor aki loke Fundashon E Hende ke hasi, nos ke span ala pa mas topikonan delikado bin dilanti, nòmber di hendenan ku ta enbolbí bin dilanti, pa asina nos sa kon nos sistema ta hinká den otro i kon nos kultura ta di atendé ku otro. Mi ta gradisí bo inmensamente. Anto pa mi sera e final. Sí, sí, hopi, hopi danki, danki, Sí. hopi danki. Si bo tin algu di agrega bo por bisa, anto ora nos ta bai over No, na e. loke mi bisa ta danki, no. Hopi danki, danki, anto mi ta spera yamada di, di hendenan. Nos mes lo keda yuda pusha komo Fundashon E Hende. Sí, danki. Nos ta bai pa un pausa kortiku, anto despues nos ta bin bek pa nos sigui na final tokante di e kasnan di pueblo. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Nos ta bai over na e e preguntanan i e petishonnan ku wòrdu hasí. Un di e petishonnan ta bisa ku, òf un di e petishonnan, hopi di e petishonnan ta bisa ku tabata tin splikashon ku Fundashon Kas Popular a mantené kas. Anto hopi hende a manda via app Of yama via telefòn bisa ku esei no ta kuadra ku un sort di bèrdat, pasobra tur e kasnan ainda ku a ser reklamá tur ta kibrá i no nan no a wòrdu mantené. Anto pa medio di esaki mi ke lansa e petishon aki, si tin hende ku nan kas awor aki ta den un estado sumamente deplorabel, sea si nan por manda foto òf manda un WhatsApp, anto e ora ei nos lo inventarisá e keho, anto asina nos lo kompartí e keho den nos sosiedat. Nos ke splika tambe aserka ku tur hende si bo ke kumpra bo kas i manera nos ta bisa traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel, nos ta splika e ora ei ku via di nos konsehero hurídiko Mester yena un formulario kaminda ta para e kas ku bo ta biba den, kuantu aña bo ta kua kua aña bo ta biba den, bo nòmber komo hürdó, anto bo ID, anto tur e petishonnan ei ta bai komo sosten den e kaso sivil ku ta bai kuminsá na korte. Anto e mas detayesnan ta bai yega, anto nos lo splika tambe ta unda. Tin ku yena e formularionan. Tin hopi reklamo a drenta den dos siman i tempu di hopi hende ku a kumpra i paga un kas na huurkoop. Anto e hendenan ku a kumpra i paga e kas na huurkoop, e kas no ta na nan nòmber. Nan a paga e kas si, e kasnan ta no ta na nòmber, e hendenan ta haña karta mandá na kas. Kaminda nan ta bisa pa nan bai buta e kas na bo nòmber, bo tin ku paga un tantu miles di florin pa bo si si bo no por pag'é anto bo tin ku tuma un hipotek nobo riba e mesun kas, anto si no e kas ta bai wòrdu mandá na vindishi. Ta p'esei un yamada serio i fuerte ta bai na e hendenan ei. Pa nos pidi nan pa agrupá, anto pa nos atendé ku e problema ei. Pasobra. Un dje komponentenan ku nan ta manda kobra nan riba e dokumentashon ta para gebruiksrechten òf gebruiksvergoeding òf erfpachtkanon ku forsa retroaktivo di fin aña 82 ku nan a kumpra e kas. Anto tin dos kaso ku a sirbi den korte tokante esei te den Korte Superior a dikta ku e fli ei no ta subi. Pero dor ku hopi hende no sa di e veredikto ei, tòg Fundashon Kas Popular ta sigui manda e kobransanan ei pa e suidadanonan. Anto nos ke bisa tur hende ojo, no kai aden, no kai aden i si bo Kas no ta na bo nòmber ainda pa registrá masalmente pa asina e abogado por atendé ku esei tambe. Anto nos ke bisa tambe aserka ku e asuntu di hendenan ku tin hür atrasá, Korte a buta un hurespondensia pasobra den e sentensia mes e ta pará. Nos lo bai saka un komunikado di esei pasobra despues ku nos a tuma tur kos huntu ku e konsehero hurídiko nos lo bai saka un komunikado kaminda korte ta bisa mas buta un hurespondensia tur hende ku tin debe retrasá atrasá si nan ta akseptá ku nan tin e debe ei Den promé instansia nos ta splika e hendenan no akseptá nun debe, laga un hende wak pa bo si e loke nan a manda kobra bo si e ta korekto si òf no. Anto una bes si e ta korekto si, si, si e ta korekto, korte a buta un hurespondensia kaminda bo tin ku paga solamente 25 por shento di e debe. 25 ke men di een vierde deel, un kwart di e debe bo tin ku paga. Si ta 10,000 euro por ehèmpel bo debe, korte bo ta ku bo tin ku paga 2500 florin, anto bo ta haña sinku aña i diesun luna pa bo pag'é. Bo tin ku paga hür bieu ku e debe, Anto si den e sinku aña i diesun luna ei bo falta tres siman pa bo no pa ku bo no a paga, e ora ei Fundashon Kas Popular ta outorisá pa via deurwaarder saka bo for di e kas, anto den mesun rosea bo a pèrdè e kas, anto e ora ei e kas ta bai bèk pa Fundashon Kas Popular. Pero si bo cumpli, cu ta un bon ganga, Corte a duna, Corte ke men di nuene riba pais cu ta dirigi Fundacion Cas Popular, anto ora e Corte a pone esey como midi pa bo paga. Bonochi. Bonochi señora, Sí, bonochi. Feliz aña. Djis un coreccion. Tur loke señor a bisa ta bèrdat, pero pa bo skapa dje debe bo tin ku paga sinku aña sin falta un luna 25% dje uitstandeschuld. Sí, p'esei mi a splika. Kòrda bon, tin ku splika duidelijk pa e nos no bay interpretá, bo tin ku kumpli kompletamente, Sí. anto si bo faya bo nan por exigí un pand di banko òf di bo doño di trabou, for nan ta bay over na ontruiming. Sí, esei mi a splika. Anto mi a splika ku si tres siman ku bo tin ku paga e debe fin di luna i tres siman pasa, bo ta den pasobra ora e deurwaarder por ontruim bo for e Exactamente, dekas. ke men kòrda bon. No, despues di tres siman nan duna bo bo tin ku bin ku un garantia banko òf bo trabou tin ku bai hasi e nou den pa bo, pasobra bo no por kumpli, pero ku bo debe 10,000 euro, Despues sinku aña ku bo paga 25% konsekutivo sin faya. Bo ta kla. Bo ta kla. Kòrda ku bo faya bo tin ku paga tur e 10,000 euro. Bo tin kuenta verjaring. Si, awel ta bisa mi ta bisa e. Kòrda splika hende no pasobra kòrda bo na Kòrsou nos gusta tende un pida so anto di mañana Dios ke ta bai bisa ta señora splika no tende ku bo debe 10,000 euro bo ta haña oblá di paga 2500. Durante sinku aña largu pero bo tin ku paga e debe bieu, e debe nobo sin faya. Ku ta un ganga toh? Si e ta ganga, no e ta ganga, ami ta e bon. Pero kòrda splika nan pa nan komprendé bon, pasobra nos gusta Kòrsou, ma mira ku nos gusta tur kos bira broyo, nos gusta tende robes. Sí, bo, un kos sí, sí, meneer tin rason, pero lo m'a keda ripití kada bes di Ah, nobo bon. e mensahe, pasobra e ta un kos serio, anto e mester wòrdu spliká Exactamente. serio. Pero Anto, e wes a kos buta òrdu sí, kaminda el a Juist. bisa, Bosnan no ke tuma e medidanan, pasobra el a bisa den e sentensia tambe, Bosnan lo tuma mi na malu, pero mi ta hasi tal kos pasobra mester pone medida pa e hendenan. Anto e ora ei ta p'esei mi ta splika si den tres siman i tempu ku bo tin ku paga, bo keda sin paga, bo e tur kos ku el a buta pa bo na bo fabor a kai. El a A kai na kai, a awa. kai, a Sí, kai. sí, el a Anto kai. anto ora bon, anto e koko, e koko mi ke pa tur hende sa, E koko mas peligroso ku tin den vònes, kòrda ku nan tin maki, kòrda ku nan ta saka fu e kas bo ta keda ke debe voledig. Sí, sí, esei ta Un bèrdat. ta kestion, un ta kòrda saka fu e kas bo skapa dje debe. Awor, what about, danki dje mi tin un meneer ku ta ègt fèl awor aki na telefòn. What about ku tur hende hopi eksonerashon a kai den pais? Anto tin hopi donashon ta kayendo den pais. Pon ta haña ku e debenan aki tambe mester a wòrdu eksonerá? Wak, señora, anto si bo splika, e trato e nunca tuma lugar riba e pais. Esun, esun menos prudiente no ta bini na remarke pa nada. Ay, si, ami ta. Pasobra, pasobra en bes di gobierno, ora bo mester pone bisa tin hende ku meresé. Si. Kòrda, pasobra mi ta kere ta tin hende ku meresé ònderstan i tin hende ku Si. tin nesesidat di ònderstan. Si. Pero pa nos a duna un grupo di hende. Ku sigur lo a bai kasino bai selebrá? Dikon nos no ku esei manda FKP saka poko NV den nesesidat? Wak, ami ta bisa si un sèn ta pertenesé na un hende e tin e libertat i eskoho di hasi loke e ke ku e sèn. Mi ta respetá, señora mi ta respetá Si. esei, pero no un un sèn komo nos so ta fe, no un sèn komo nos ta fe. Laga nos keda tene kos den balanse si, so ta sèn ku antes ki ta fe midi balanse. Sí, pero meneer ta bahando fel riba e homber chikí ku haña un ko chikí, pero tin hende grandi ku haña miyones. Tin hende Señora, grandi mi ku ta, a haña miyones, anto ami ta mi ta bai riba. komprondé, mi ta komprondé ku bo ta usa sèn bon, mi no por, mi no por duna, mi no por duna, bo atende, nan ta splika señora no, loke minister ki ta bezig kuné ku hopi e ta apoyá. E ta bezig ta hasi e ta bezig ta empobrece hende mentalmente, psicologicamente. Pasobra mañana Dios kier no tur hende ta stèn ku tur kos bira pòrnada riba e pais aki. E no ta bai señora. Mi ta mi ta di akuerdo ku bo pasobra nos pa di promé nos poblashon no a lanta di ta habri man tuma. Anto Exactamente. nos un konosé e kos ei habri man tuma nos semper eigenlijk ta sistemanan ta buta e hendenan degenerá. Pero lo. Exactamente. Sí, sistema ta buta e nan degenerá, anto loke ami ta haña ku mi ke pa sosodé ta ku tin debenan ku eigenlijk e hende, si manera mira djaseka tin hendenan tin debe ku nan no tin, pero nan no por defendé ku nan no tin e debe. Señora, mi, mi, esei mi no ta bai tende riba dje. Ora bon, mi no ta bai tende riba dje pasobra, ora bon, un hende, amo komo le den vònes, Tiene ku debe kas di sinku aña. Poko dia ei Acolec ta bai na un kas, topo e ta paga 20 eldo. Bo mes di bo mes na bo mes, di bo mes. Bo bo sinti no bisa bo tin un kos ta robes? Bo ta drumi den airco paga 20 eldo pa luna? Den un kas ku Aqualectra ta drenta topa i haña? No, un poko dia ei Aqualectra ta kòrta kita kòrta mester un kas. Pasobra e no ta paga 20 el di pa luna. Dos ergo na un kas. Si bo mes bo ta kere di bo mes bo sa ku 20 el no ta zona bon. Natural no, si ta dos ergo sigur ku no. Awel! Awor ende bo bin splika mi tur kos, den sa ni nada. Be di bo mes kon bo ta paga 20 el do? Di komo e puntra ku ta tene ta normal ku un kas ku dos ergo ta usa 20 el do? Señor, si un par di cosa kere pa cuminsá ta den cielo. No, pero ok, awor di Aqualectra su parti tambe, si bo tin e meternan cu bo ta bisa inteligente ey, en ta. Awor, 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 awor. Ta p'esei nan a kere, awor. Ya. Awor nan tin meter inteligente. Bo, eseinan ta cosnan cu eigenlijk di distancia ni ami ni abo no por huzga, pero ami ta bisa. Di tur e kosnan ku nos ta konstatá komo Fundashon E Hende. Anto te esei nos tabata kere a logra na mesa pa por a konfrontá gobièrnu ku nan. Anto e ora ei lo tabata tin sigur sigur den nos konsepto mirá ku kosnan lo mester a wòrdu ahustá. Anto e. Señora, mi ta pone bisa ku gobièrnu tin boluntat nos por yega. Wak, e pais aki nos falta hendenan ku boluntat. Amen. E pais aki, e pais aki ta eduká bo ku nada no por. Juist. Anto of e pais ta educa bo ultimamente cu Juist, ta mi no. ta dicta y ta mi ta manda. Anto Pasobra a. ta ta depende ken bo ta, ta depende ken bo ta, ta wak pa abo sali cu un win-win situatie of cu bo no of no sali cu un win-win situatie. Claro, e pais ta e pais ta funciona, bo ta wordo di straf den silencio tambe. Claro, ta ta verdad di e pais, señora. Sí, den e pais en cu nos ta biba, anto mi ta Claro, awor ki mi contento ke haci? cu hende a bis'é live. Anto, pero no, kiko bo ke hasi? Mi nesesita e pregunta ku mi ke puntra meneer. Loke si mi ke pa sosodé ta ku e nos mester ahustá bèk. No, e pais no por bai sigui bai den e direkshon ei, pasobra ta yega un dia ku nos tur tin ta bai konfrontá otro. Dia nos basta ku populista, nos sera dia nos basta ku populista den e pais aki, nos por yega hopi leu. Feliz anochi. Sí, masha masha danki pa bo intervenshon. Ta ta un yamada placentero. Asina eigenlijk mi ta mira un un pregunta atrobe ku ta puntra ta unda ta yena e formulario. Keda pendiente pasobra e formulario ta bai wòrdu konsipiá ofisialmente, e ta bai wòrdu konsipiá mañan. Anto den momento ku e ta kla e ora nos ta manda e mensahe pa tur tur hende ku ta biba den un kas di pueblo i ke kumpra e kas di pueblo. Of e ta deseá manera nos a splika e traspaso di Cas di Pueblo awor aki masalmente tur hende tin ku yena e formulario pa asina bo haña ora ku e kaso bai korte por haña un desishon di korte ta kon ta apliká e lei i ki derechi bo tin. Asina nos a ta yega na final. Si tin kalke mas pregunta ora i nos lo tuma nan via app anto despues nos lo kontestá nan. Asina tin oportunidat pa kontestá nan. Masha danki pa tur hende ku a skucha. Danki na e meneer ku a kaba yama wori. El a yuda pone un lus mas fuerte riba e loke mi a splika. Tur hende ku bo tin un debe awor aki, no laga nan firma, bo ta bo firma ku bo tin ku pag'é e debe kompletu. Bo tin ku paga 25% di e debe, manera wes a stipulá den sinku aña i diesun luna. Bo no tin mag di keda un luna sin paga, anto e ta bisa bo pa evitá ku e sèn no ta pasa, Yena un apoderashon ku e petishon ei den dje, pa asina e sèn bai outomátikamente riba kuenta di Fundashon Kas Popular. Anto si bo no tin un bankrekening òf bo no tin entrada riba un number di kuenta di banko, asina bo haña e sèn fin di luna bo mes tambe por bai paga, anto warda tur bo resibunan. Ku bo a paga i warda tur kos eigenlijk ku ta di prinsipal motibu pa bo tin nan ora bo mester presentá nan komo prueba. Ku e nota aki nos ta terminá awenochi i nos ta bisa te otro siman ku Dios ke. Otro siman ku Dios ke, dia dieseis di yanüari, Fundashon E Hende ta kumpli dies aña di eksistensia. Keda pendiente. Pa informashonnan ku ta kontinuá. Un felis anochi pa tur hende. Dili danki di a tabata nos asistente un bia mas awenochi i nos ta sera pa awe. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardit Merien Martha. Martha. Martha.